Ti Masakbayan. Ti napalabas, insurot met ni Tom ni Mike idiay paktoria tapno makaurnong iti pagadalna. Kabayatanna, nadlaw met da Mr. ken Mrs. Cruz ti dakkel a nagbaliwan ti kinatomboy ni Janet. Inatapda nga in love daytoy ken ni Tom. Iti maysa nga aldaw nga impasiar ni Tom ni Janet idiay balayda, ad-adda ti pananglais ni Dina iti pamilia ni Tom, ta saan a mamati a nakaturpos ni Tom. Naglabas pay ti aldaw, nadanon ti panagturpos da Tom ken Janet. Papagayam, denggen ti tuloy ti serietayo ita a lawas a napauluan, Arapaap. Ditoy dramatayo, Ti Masakbayan. Pudno ti ibagbagak, aggiddanda nga agturpos iti gayyemna a babai nga impasiarna idiay balay. Saanna nga asawa daydiay, ta agpadada nga agad-adal. Aggayyemda laeng. Pudno kadi ti ibagbagana nga agturpos a pulis ti anakna? Sige pay, manang. Panawankan ditoy dalan. Innak agpagraduar. Saanka kadi a mangrabrabak laeng? Ne, apay koma a mangrabakak? Rumbeng kadi nga irabak pay dayta? Sige, ta amangan no maladawak iti pakaangayan ti graduation ti anakko. Sinalbag. Nagpintas ti kawesna. Agpagraduar ngata nga agpayso. Addan anakna a pulis. Ngem, apay ngay nga agmaymaysa? Inta sabten ni Nanang idiay paradaan ti jeep, Manong Mike. Wen, adingko, agkukuyogto a mapan iti pakaangayan ti graduation ni Manong. Sigurado a maragsakan ni Nanang a mangimartsa ken ni Manong. Umuna pay laeng daytoy a balligi ni Nanang. Sumarunotanto met. Mabayag pay kaniak a, Manong. Sika, ket dandanikan ag-enroll iti kolehio. Basta tuladenta ni Manong. Masapul nga agleppastayo amin a kas arapaap ni Nanang para kadatayo. Isu a lalaingek met, Manong. Arapaap ni Nanang, ngem datayo met laeng ti agnumar para iti nasayaat a masakbayantayo. Bagbagayo met dayta badoyo, Nanang. Masapul a napintasak met a iti graduation ti kabsatyo. Naragsakak unay ta aggraduaren ti kabsatyo. Uray dakami, Nanang. Naragsaktayo amin. Addan pulis a kapamiliatayo. Ania ngata met ti makuna ni Auntie Dina no maammoanna nga agturpos ni Manong? Nagsabatkami idiay dalan itay. Dinamagna no papanak. Imbagayo kadi nga agturposen ni Manong Tom? Imbagak, ngem kasla saan a mamati. Pinanawak lattan idiay dalan a, ta amangan no maladawak, no awan a dagus ti lugan. Kuna ni Manong Mike, ag-blowout tayonto kano, ket ayabantayo ni Auntie Dina. Wen, tapno dina atapen nga agbalballog ni manongmo ditoy siudad. Kablaawanka, anakko. Gapu iti kinasaetmo, maysakanton a pulis. Congratulations, Manong Tom. Congratulations iti kabarbaro a pulis. Agsaludoak man, Sir Pulis. Oh. Ta nagsaludo nga agpayso. Agyamanak unay kadakayo, a. Agyamantayo iti Apo, ta nasalun-attayo a kanayon. Uray pirmi ti kinapanglawtayo. Uray napanglaw ti tao no la ket nasalun-at, dakkelen a pagyamanan iti Apo. Ayan kadi ni Manang Janet, Manong? Kablaawantayo met, a. Daydiay. Daydiay ti kapamiliana. Madlaw a naragsakta. Dida impagarup a maysan a pulis ni Janet. Ay, imbagana kaniak a no saankayo kano a nakita, saan kano a nagtuloy a nagadal. Inallukoyko ngamin nga agadal met. Ni, adda itan. Umay ditoyen. Kablaawanka, Tom. Ken agyamanak unay kenka. No saanta a nagkita, amangan no awan daytoy a balligik. Bukodmo a balligi dayta, Janet. No saanka a nagsalukag, saanka a nagballigi. Congratulations, Janet. Babaen iti panangallukoymo kaniak, isu a nagtuloyak a nagadal. Awan idi ti planok nga agadal. Ita ta agpadatan a nagturpos, addanto ipudnok kenka. No aniaman dayta nga ipudnom, sidadaanak a dumngeg, basta sika. Agyamanak unay kenka, a. Ket sapay koma, ta saanta nga aginnadayo iti masterkan a trabaho. Maragsakanak ta nakapasaka iti board exam, anakko. Naan-anayen ti kinapulismo. Adda payen pagtrabahuanmi ken ni Janet, nanang. Nairana nga agkasapulanda iti nag-applyanmi. Nasuertekayo ngarud no kasta, anakko. Saanen nga idiay paktoria ti pagtrabahuanyo, Manong. Dakami metten ken ni Josie ti sumukat kadakayo idiay. Lalaingenyo ti agtrabaho idiay, a? Tapno dinakayo ikkaten ni Mrs. Cruz. Istrikto daydiay. Wen, Manong, agtrabahoak met iti bigat, agadalak iti malem. Uray para bunagak idi iti karton, nakatulong met kaniak tapno makaturposak. Uray kasano ti kinababa ti trabaho, dumteng ti pannakaital-o babaen iti gaget ken anus. Ag-blowout tayo sakbay a mapan agtrabaho ni Tom kas pulis. Pag-blowout kadi ni Manong ti pinadakkelmo a baboy, Nanang? Talaga nga insangratko dayta para iti panagturpos ti kabsatyo. Asino kadi ti kangrunaan a maawis, Nanang? Adda ken ni Manongyo dayta, a. Ngem ti kangrunaan nga awisek ket ni Manang Dina. Ha? Ay. Kunak no saanyon nga awisen, ta kanayonnatayo a tagibassiten, Nanang. Awan kano ti pagadalmi ta napanglawtayo. Nalipatam kadin ti bilin a no barsakendaka iti bato ket barsakem met iti tinapay? Uray kasdiay ti aramidna, pakitaantayo latta iti nasayaat. Naglaingen ngay no tinapay ti ibarsakko, Nanang. No ngay natamaanak iti bato nga imbarsakna. Basta saan a tutupan ti tao a madi ti aramidna. Kasta ti nasayaat a tao, anakko. Nagaget met la kadi dagiti kakabsat ni Tom? Wen, awan ti makunak kadakuada. Masapada met a sumrek iti paktoria. Nayunak sa ti oras a panagtrabahoda iti paktoria. Nayunam kadi met ti sueldoda? Ah, apay koma a nayunak? Ket saan met a nakaadal ti kabsatna no saan a nagtrabaho iti paktoria. Nalipatam sa met a sueldona ti inaramatna a nagadal. Saan a sika ti nangpaadal kenkuana. Nagsueldo kadi no saan a nagtaud iti paktoria ti kuartana? Nagbannoganna ti kuartana a kunam. Saanmo a basta inted. Agurayka man. Apay aya nga isakitmo daydiay a tao? Ibagbagak laeng ti pudno. Ita man pay a nakaumayka ditoy balay, sika, Josie? Umaykayo koma awisen, Auntie. Adda blowout ni Manong Tom. Iparupam kadi kaniak nga adda pulis a kabsatmo? Auntie, napategka ken ni Nanang. Isu a sika kano ti kapatgan nga awisenna. Ngata? Saan kadi a kayatna laeng nga ipasikat kaniak a nakapagturposen ti anakna? Awan met ti kasta nga imbagana, Auntie. Ammok payen. Ngem adda importante a papanak inton madamdama. Ay, kasta kadi, Auntie? Dumagaskayo. Sakbay a mapankayo iti papananyo. Makitanto no makadagasak. Sige ngarud, Auntie. Umunaakon a. Ket sumarunokayonton. Kasla kayatko ti mapan. Ngem, ay, maunaanak met iti bain. Ay, linaisko ngamin ida. Ay, umapalak sa met nga addan napagraduarna nga anakna. Idinto ta siak ket awan. Apay a saanmo a kadua ni Antim, anak? Adda kano importante a papananna, Nanang. Unay la ketdin ni Manang Dina. Ania ngay ti importante a papananna? Apay ngamin a kasla napudot ti dara ni Auntie Dina kadatayo? Saanko nga ammo, anakko. Ngem awan met ti madi nga ar-aramidentayo kenkuana. Dayta ngarud ti pakasdaawak, Nanang. Dumtengto ti panawen a mayat ti pannakilangenna no kanayon a nasayaat ti ipakitatayo kenkuana. Ngata, Nanang? Dayta ti maawatak kenkuana, anak. Awan ti anakna a nakaturpos. Idinto ta nalawlawa ti sanikuada ngem datayo. Ania ngay koma ti pakainaigam idiay, Nanang? Dina siguro maaklon, ngamin, marigrigattayo ngem isuda. Napanen ni Manong idiay siudad, ta mangrugin nga agtrabaho kas pulis. Inkami metten ken ni Josie idiay siudad, Nanang. Sige, anakko. Lalaingenyo, tapno makaadalkayo met a kas ken ni Manongyo. Wen, Nanang. Uray sangkaibagada a napanglawtayo, ikagumaanmi ti agadal. Uray awan sanikuatayo, anakko. Gaget laeng ti puonantayo. Kalpasan ti sumagmamano a tawen, maysakto metten a maestro. Dayta ti ikarkararagko, anak. Ti makalpaskayo amin. Ulitek, Nanang. Ikagumaanmi a tun-oyen ti arapaaptayo. Ania kadi met ti kayat ti adim a kurso, anak? Damagenyonto kenkuana, Nanang. Saan pay kano ngamin a nakapagdesision idi dinamagko. Nakastrek kadin ni manongmo kas pulis? Wen, boss. Duada ken ni Manang Janet. Maragsakanak para kadagidiay a dua. Masiguradok nga addanto naun-uneg pay a relasionda. Nalabit, sir. Pudno kadi a tomboy ni Manang Janet idi, boss? Pudno dayta. Ngem nabileg ni ayat, ta mapaluknengna ti natangken a puso. Kasta ti napasamak ken ni Janet. Diyo kuna a natangken ti puso ni Manang Janet, sir. Kasla kastan a, ta lakyen ket ngarud idi. Mamatiak a dakkel ti maaramidan ti ayat iti tao. No maminsan, depende dayta iti agayat. Adda tomboy nga agayat iti padana a babai, uray saan koma a rumbeng. Adda met lalaki nga agayat iti bakla, saan kadi, boss? Ngem adda met dadduma a lalaki nga agayat iti bakla gapu iti material a banag wenno gapu iti kuarta. Kasta met ti nangngegko. Pudno ngata. Nadlawko a surut-surotennaka ti maysa a tomboy idiay pagadalan, a. Iti kaanoman, saanak a pailaw-an iti maysa a tomboy, Manong. Rumbeng laeng, adingko. Sa maysa, ubingka pay. Makauray ni ayat. Wen, Manong, saan a bale, ta awan pay met imbaga diay tomboy kaniak. No adda man ibagana kenka a saan a rumbeng, liklikamon. Ay, wen gayam. Nakapagdesisionka kadin no anianto a kurso ti alaem? Wen, Manong, kayatko ti agbalin a nurse. Ay, kunak no kasla kaniak a mannursuro. Addanto ngarud nurse a kabsatko. Sapay koma, Manong. Agbatika ditoy opisina, ta adda kano surotenmi a managdakdakes. Ania kadi ti kaso ti managdakdakes? Adda kanon hinuldapda a bus. Immawag ti driver ditoy presinto, apaman a nakaruar dagiti holdaper. Nagturonganda kano? Nakaluganda iti gate a wikar. Ngem naala ti driver ti plate number na. Sige, agan-annadkayo, a. Managdakdakes ti kalabanyo. Ikararagmo nga awan dakes a mapasamak kadakami nga agkakadua. Wen, Tom. Ket mapankayo kadin? Wen. Inyawagko kadagiti dadduma a presinto, ta kitaenda amin nga aglabas a lugan. Apay ngata kellaat a nagtibbayo ti barukongko? Ania kadi ti kayat a sawen daytoy? Awan met ti sakitko iti puso. Adda kadi kayat a sawen daytoy? Hello? Asino kadi daytoy? Kumusta ti napananyo? Ha? Addakayo dita ospital? Ania ti napasamak? Ania? Napaltogan ni Tom, kunam. Ania pay dagiti sumaruno a mapasamak? Papagayam, diyo liwayan a denggen ti tuloy ti serietayo ita a lawas a napauluan, Arapaap, ditoy dramatayo, Ti Masakbayan. Insurat para iti radio ni Steph Mero. Ken iti direksion, Virgie Paclay. Musika ken computer recording technician, Dante Martinez. Isagsagut kadakayo ti MPBC Drama Production Center iti DZWT 540 ken daytoy nga estasion. Agyamankami iti inkay panangtarabay.